Xefe Departamentu Tránzitu Seguransa Rodoviáriu Nasionál, Superintendente Asistente Luis Costa, konsidera komportamentu funsionáriu públiku sira menus tebes. Xefe Departamentu Tránzitu Seguransa no Rodoviáriu Nasionál, Superintendente Asistente Luis Costa, hato'o preokupasaun ne'e ba jornalista sira, sesta-feira loron 7 fulan Fevereiru tinan ne'e. Nia observa, funsionáriu Estadu barak mak sei menus komportamentu, tanba para karreta motór la tuir regra ne'ebé iha. Piór, sira iha trotoar leten, no para iha estrada klaran. Ita Timor, ha'u ko'alia kontestu jerál, ita Timor ne'e, ita-nia be konsiénsia umana seidauk iha. Ne'e ita Timor. Agora, fila fali ba servidór Estadu para mais. Ne'e komportamentu ne'e ladún, ha'u la hatene sira-nia hierarkia, liuliu diretór sira-ne'e, informa ba sira motorista sira-ne'e ka lae. Mai para ne'e, labele, kuandu dalan satu jalur ne'e, para ne'e sorin hotu. Para sorin ne'e bele, ema bele liu. Mas ita haree iha kapitál Dili ne'e, kuaze maioria viola ida-ne'e. Ita espera katak liuhusi informasaun hanesan diretór tránzitu seguransa rodoviária, atu bele apela ba iha diretór sira hotu, atu bele transmite informasaun sira-ne'e, atu para karik. Se ita okupa ona espasu iha eskerda, ita fó fali direta ne'e, ema seluk bele liu. Labele eskerda, direta, se ita okupa hotu, entaun karreta hotu-hotu ne'e liuhusi estrada ne'e, liuhusi rai. Entaun, la iha karreta ida mak seidauk semo ne'e. Tanba ne'e maka ita hotu nia konsiénsia. Ema hotu-hotu, liuliu servidór Estadu sira-ne'e, sempre halo violasaun. Ita dala ruma ita iha problema iha terrenu, ita mantein, ita hakarak atu impoin lei. Lei Kódigu Estrada ne'e hateten katak buat ida trotoar ne'e, ne'e ba ema la'o ain. Mas imi bele haree iha kapitál Dili ne'e, liu iha edifísiu sira-ne'e. Kuaze trotoar ne'e sira para fali karreta ne'e. Iha pala, iha hasai foto nian be tesik mai ne'e. Ita haree iha be edifísiu ida agora mamuk ne'e. Ema para iha leten, entaun ema atu liuhusi ne'ebé. Komportamentu be umana ne'e mak seidauk iha, konsiénsia ne'e mak seidauk iha. Liuliu diretór sira-ne'e. Orienta membru sira-ne'e, sira-nia ema sira-ne'e, karik para sira-ne'e, korrije. Labele hein de'it mak polísia mak tenke ser bá hakilar iha dalan-dalan, ladún di'ak. Ne'e sentidu de pertensa ne'e, ha'u haree timoroan seidauk iha. Como ba sira kuandu para? Sin, ita, agora ne'e ita bá ko'alia, hakilar ba sira muda, mas ba oin ne'e implementasaun be, ou para la tuir be regras ne'e, ita sei aplika koimas ne'e. Karreta governu balun para iha dalan, ita foti tula mai, mai ne'e parseiru. Ita só hakuruk be lei. Dala ida tan ha'u repete ba iha ema hotu, sidadaun sira hotu, Polísia Nasionál Timor-Leste, Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviária, ami só hakuruk be lei. Tanba ne'e, nia parte apela ba diretores iha instituisaun Estadu sira atu pasa informasaun ba ida-idak nia funsionáriu atu para karreta motór tuir regra tránzitu nian. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.